varjavad meid. Nad kaitsevad meid, aga nad ka jälgivad meid. Me olime 3 tundi tagasi juba siin ja 3 tunni jooksul on seal taevas põletatud siis 2 helikopteri poolt 2 tunni jagu kütust. Ei tea, millest selline huvi, aga on teada, et see huvi on olemas. Nii. Aha, väga, väga õige. Üritus on populaarne sellel põhjusel, et siin ei anta tasuta õlut, siin ei anta näini, siin ei anta midagi, aga me tõstame oma südamed üles, nagu ma ennist ütlesin, ja meie lootus suureneb ja me näeme selgemini ja me näeme kaugemale. Nii, Eesti üks kaugematest punktidest on tulnud meid kinnitama üks iseäranis tubli naine, Maria Kaljuste. Ühtlasi remargina veel, allkirjade andmine sellele petitsioonile, mida me korjame ja me saame need 100 000 allkirja kokku, jätkub ka siin ja praegu. Umbes selles sektoris, siin keskel, on 2 lauda, kus kohas, kes veel ei ole kinnitanud oma allkirjaga seda meie ühist teemat. Ole hea ja soorituse! Tere! Mina olen Maria Kaljuste, olen Saaremaalt, olen EKRE Saaremaa esimees ja EKRE juhatuse liige. Mul peaks hea meel teid olema täna siin näha, kallid kaasmaalased, aatekaaslased. Rõõm peaks olema vaadata teid siin lippudega lehvimat, lastega sinimust valges, nagu pidu oleks. Aga pidu ei ole, on paha meele ja nördimuse aeg. Meie lootusi ja ootusi on petetud ja petjaks on meie oma valitsus. Selle asemel, et siin kodus grillida, peenraid rohida, lastelastega mängida või mida iganes tehakse oma maal rahuajal, oleme meie siin nõudmas endale seda, mis nagu nii peaks meie oma olema. Ma olen enam kui kindel, et iga üks meist või vähemalt peaaegu iga üks annaks oma särgi seljast külmetavale neegritikale. Aga me ei taha teha seda oma laste arvelt ja me ei taha oma särki anda täis söönud mehe volaskitele. Kui inimese on vaja aidata, saadame vabatahtlikud neile appi. Arstid, õpetajad, sõdurid kui vaja, kui Euroopa Liit pakub raha. Veel parem, las Euroopa Liit maksab neile. Ma tahan öelda, me ei ole vihased. Vaid me oleme kurvad, meil on mure. Meil on totaalne infopuudus. Meie valitsus peab meid idiootideks, kes ei vääri tõde. Kui üldse pagulasi toetada, siis on need naised ja lapsed, mitte täies elujõus mehed, kes peaksid oma kodusid üles ehitama ja kodumaad kaitsma. Oluline on täiesti selge tagasisaatmise võimalus ja selged reeglid. Otsus on, et 150-200 inimest, miks siia üldse keegi peaks tulema ja veel nii kaugelt, täiesti harjumatusse kliimasse inimeste hulka, kes neid ei taha. Miks siis peaksid nad tulema selleks, et jääda? Aitame neil üle elada raske aja, kaua see kestab? Aasta, 2, milleks rääkida integreerumisest? Venelastega me siin integreerume, nad on toredad, ausameelsed, töökad, meil läheb selle integreerumisega hästi. Me oleme sama meelt, nemad ka ei taha pagulasi. On kohutav mõelda, et ma pean 40 000 saarlasele ütlema, ei tohi neeger öelda, muidu neeger solgub. Sirge seljaga peaksin saama ma ükskõik missugusele neegrile öelda, et hei, eesti keeles oled sina neeger ja selles ei ole midagi halba. Illegaalsete immigrantidele, kellest suurem osa on täies elusjõus mehed, suurema rahaga ülalpidamine kui meie oma inimeste miinimum ei tule kõne allagi. Seda peaks ütlema meie valitsus. Kui meile pakutakse raha, siis peab see minema ühte potti meie oma rahva omaga. Me tohime seda kasutada oma äranägemise järgi. Ja need, kes sisse tulevad, võivad elada täpselt samade reeglite järgi nagu meiegi.
kui Euroopa tahab lisaks raha anda nende keeleõppeks, psiholoogiliseks nõustamiseks ja tööväljaõppeks, siis täna. Aga nad peavad saama seda võrdselt meie oma rahvaga. Vastasel juhul hoidku ma raha endale ja oma pagulased ka. Täpselt sama lugu peaks kehtima igasugu kreekadega ja laenuandmistega. Las nad vähendavad oma pensioni samale tasemele kui meie memmede oma. Ja sealt vabaneb kui võluväel nii palju raha, et jätkub majandamiseks ja laenumaksmiseks ka. Lisaks tuleb tekitada rangemad reeglid töötutega tegelemiseks. Kui inimene töötab, peab olema võimalik kontrollida, mille eest ta elab. Siia sisse tulev inimene peab saama teada, mis on meie lapsetoetus, töötuabiraha ja miinimumpalk. Kui ta on põgenik, kui tal on hirm oma elu eest, nagu meie räägitakse, siis peaksid olema need rahad ja need võimalused nende jaoks nagu taevamanna. Meil on olemas seadused, millest meie valitsus ei räägi meile. Meil on olemas suured ja pikad jutud selle kohta, kuidas hakkab edaspidi toimuma perede ühendamine. 150-200 inimest. Soomes näitab statistika, et iga pagulasega tuleb kaasa 23 sugulast. Arvutamise. Ma tsiteerin teile siin kohas veidi Hardo Aasmäed, sest tema sõnad on nii head, et nendest on natukene raske paremaid ütelda. Pagulane on isik, kogu möödudes püüab esimesel võimalusel kodumaale tagasi pöörduda. Soov ja kirg taas ühineda perekonnaga oma kodumaal on kõige kindlam tagatis vältimaks kuritarvitusi pagulaste hullas. Kujutelm pagulasest, kes peab asukohamaal ilmtingimata sotsiaalselt ja majanduslikult lõimuma, on rahvusvahelise inimkaubanduse varjatud plaan, mida mitmel pool ja erineval viisil inimestele sisendatakse. Sellega veendakse inimesi nõustuma selle rahastamisega. Niisugune paguluse käsitlus on oma olemuselt immigratsioonireeglitest mööda hiilimine. Õigustamine. Selle arusaama omaks võtta aitab paguluse kattevarjus ebaseaduslikult siirata inimesi teise ühiskonda, sest pagulastel on immigrantidega võrreldes lääne heaoluühiskondades oluliselt rahalised eelised. Mõistega aitab see lihtsustada ja laiendada rahvusvahelise inimkaubanduse ning muuta äri tulusamaks. Pagulane ei pea innukalt planeerima oma elukorraldamist perekonnana Eestis. Paguluse olemusest lähtuvalt peab pagulane pigem tegutsema järjekindlalt selle nimel, et pöörda võimalikult kiiresti koju tagasi oma perekonna juurde. Ja see on tegelikult tõde, mitte see, et me peaksime integreeruma, mitte see, et me peaksime tegema enda olemise võimalikult mõnusaks, mitte see, et me peaksime andma neile rohkem raha, mille nad saavad saata koju või enda siia saatetele osade kaupa tagasi maksma. Kui nüüd püüda seda asja natuke huumoriga võtta, siis tegelikult Eesti võiks saada näiteks UNESCO programmi raames reservaadi põlisrahva pärusmaa staatuse, kus 10 aasta pärast saaks liberaalsed eurooplased vaatama see nutmas käia, mille nad praegu maha mängivad. Aga meie ei tee seda, meie ei mängi oma kodumaad maha, meie võitleme viimase hinge tõmbani, meie ütleme ei massiimmigratsioonile. Ei massiimmigratsioonile! Tehe häält rahas! Ei massiimmigratsioonile! Ei, aitäh!